oye! Jo Alego oye! Teka mono oye! Lwakki oye! Kawila oye! Mwabat oye! Gitabo oye! Iwon oye! Pwocca nongo acel bot Lubanga me polo ma oye ni tin wan ogure ki yomcwiny, wan watye ka kubo duru i yomcwiny, tye ka myel, tye ka timo jami kun dongo cing opwo Lubanga kome. An dong pe abiloko mapol, an tin yomcwiny aye pol, ento lokka pe pol. An ka cwinya yom pe aloko mapol. Me acel, Yecu oloyo Catan-nu. Catan-nu tye wot ki piny tye bebe kano duc. Wubi jo ni ka bede man man goba yo ni kom ginu ngo mom ni ginu pe ko. Ento can tye ni ngo? Kara an atye amoko ni Citan loyo nga? Yecu ngo loyo nga? Citan. So atye amoko ni Yecu obedo atin Lubanga. Pe tye pi tora me Citan romo loyo nga? Citan dok oloyo Yecu. Now, namba aryo. Man moko ni jami amwon woto ki ngo? Jo obedo tamo ni mano pwolo jo ka i kare me politik, kopi gudi gin mupere. Gin myero inge ni jami ka mono woto ki ngo? So ka gino nino mo project mo kikelo, myero wan ojing cwinywa, myero wan obed ki ye ma kwo ni ngo obitimme. Now project eni obino ni, project ber ma pe twere, ber pi wan ma tye tin, ber pi lutino ma wan nywalo dike, ento wun wupuli wucung-gi, an lokka tye botwu. Ka koni idok paco, Cak gono plan wun ototo jer ki turu ni ni ba guru eno tye abino dong tye akoni. Wan otingo ngo tungwa kany wek guru ni konywa pien guru romo bedo kany ka in pe itimo gin nuturi ka pe igoyo plan maber gin iromo nongo aber gin iromo nongo ki guru ni bedo ngo apua nongo ngo apua. So amiti dongo lobo i bare ma awoto dwe co pe moro yen Dok kede kulu naka loka pa alego myero obed atye pien ni jo aya dong Abim district me bino mot do donyo ikwene awono dwer donyo bara ma acito kwene omot a ka yo kene piny ca pe tye aber jo aya lyero bino bidonyo ikwene donyo ikany in pud inong plot ibara ma kany. Jo bot aber. Oyini dong bino pango oti me wilo sunflower me timo ngo? In dong inongo cente me culo lutino i cukul. Nongo iyubo odi kwene? Pare ma kany. Pien ka yo tye maber ma twero bedo ngwec iye, oyini mo dok tamo i sunflower na ki lyero dong pe. Oyini dong bino pango ngo? Ot, baro ma awono dwe, yo mot, nongo tye ka kelo cente ngo? I cing jo. Co gin omyero wan otim tinni i nge myel, i nge lelo, go plan me timo gino mo ma miyo yo dini keli ngo? Cente i ot. Pien cente ka pe i ot, mar bene nongo tye ngo? I ot. Bedo agonya bene nongo tye kwene? I ot. Co yo omyero okel bedo agonya i ot. Kelo bedo agonya ka in itiyo gin oturi. Gin aye kelo cente, pien kono in ibedo papa oje, kono ibedo toto oje, ka cente pe, yomcwiny bene ngo? Peke. Ah, namba aryo, amito bene wukwo wi tong, wi tong tye kwene, pe dong myero en cam lok mapol. Paliamen rikke ki ki laminne Agoro guyelle okelo cen i Agago District ni gituc ki gudo. Gudo ni ka ma en cito iye nongo kanya kineno ni gin mo me celo dek jo mo ni owacci kadi kicelo acela kadi lero lero dong pe o pe lare. Kito ko? Ento man ni gudo ni tye ka bino kanya kiromo puro gin ma kelo kelo moo me celo ngo? Celo dek. Romo bedo nino, romo bedo soya, romo bedo sunflower, romo bedo maido, romo bedo gin keken. So, wan omoko ni eni line area ni eni ni kan ka in ipuro nino iye cek, ka ipuro amodo cek, ka ipuro sunflower cek, ka ipuro soya ngo cek. Kakare? Ento onongo area me i agago ni ma kana. Sunflower nino soya cek iye tye pol. Ci winyo maber, gin omiyo obedo pwo i wi tonggi gin ni miria. Telle obedo i district, kancila man miti gin i wot tungi, jo paemol miti gin wot paemol, lamiyo ni wot lamiyo, dilang. Dano otelle lweny kunu dong pe twero apwoyi tuu eh ento gin ca pe olweny i boxing lweny lok ka mwol lok ka ber ingeyo kit ma wi tong mwol kwede ka aloko wi tong ni en ka loko nongo bedo ngo mwol so omiyo district oyero gudo gin adek. Acel tye i Wall Sub County, a ki Wall cito naka i Pader wok ki kany kilwongo ni Latanya. Namba aryo, a ki i district headquarter cito ka ma kilwongo ni Ladere, Ladere ka ngat ocito Adilang tye i area mo kilwongo ni Ladere nge nam tye ko. Eh, me adek, a ki Omot. Cito i wi kulu Luker, kun nongo kiyubo wi bridge mo i wi kulu Luker. Ento bedo ki bedogi ma gin bedo ki dano maber, jo-ni okwaro ni jo-ni konyowa akonya, megwa dong rac pe twere. Ginen tung aye wer tye kany. Wan myero cwalo i mwaki me pwonye me neno kit opito kopi abolo kwede ento pe katte pien bridge mo pe. Omiyo dok kancil oye ni namba acel myero obed ngo? Neno yamo moko iye cen. En okene dong bedo dong ngo i cen gito ko ci dong pe romo pwono jone. Ento an dong an abedo ka poko pe meno meno tye ka ngo kakare wot wun awota. Nongo atimo raci. Ok, abedo awaco ni jone pi mar ma gin maro ki luwotgi ki ye ni project me gudi mot ma wok ka wot obino obed namba adi? Namba acel. Pe tye gudo mo ma kitimo i agam mapatte man ci wek an bene atye pwonogi. Kakare? Eyo. Me ajikkine, wan dong watye ka cito iye pien pe tye kit mo wan oloko lok ngo? Lok kom gudu. Gudu-ni kikelo me dongo lobo. Jo ma yam olubo dongo-ni obedo lutela. Lutela kiyerogi ayera. Yer tye i mwaka ma bino. Co ka wan oloko lok kom dongo lobo, puro gudu, wan pe oloko lok kom yer, nongo wan pe otyeko lok. Adwong manok eh? An lok atye kit eni, an lok atye kit eni. Ka jo ma neno television, jo ma winyo news, Ka wuwinyo gin ma tye ka timme i Congo, kubi caa-ni nongo mon tye ka ngwec ki lutino i wigi, en mukene byelo i yo nge, en mukene ngo, dano tye ka ngwec buto i lum. Dano winyo ko? I Sudan kany, naka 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 pala bek kany Sudani, Ajumani, dano oringo ki Sudan liweng. So wan wamiti yera, eno dano tye ka wot i kin caro me penyo kwiri, gipeny ngo, nongo obedo ango? Mwol. Bedo ango? Ee, myero wan pe otuk kin dano. Myero aye wan wor ni Rwotwa pe owek dano ongo cilam dok lamonygi. Kakare? Co pi meno, ngat ma mito cung won kom acel, en bin. En loko program ne. Wun wuwinyo, wun wungeyo ni ngat mo kany ma mito bedo won kom acel wun pe wungeyo? Wungeyo kit ma gin tye kwede kwo gungeyo maber ko? Ee. Co ngat ma mito bino cung me bedo won kom acel, angeyo maber ni ngol twero bedo won kom me ngo? Me ot. Ka imito timo kampen me bedo won kom acel me bar mar, pe dok iwac ni loni cecek ni won kom me kare ngo cecek. Ki ngat me bar mar kanya pe ngeyo ni loni ceceke. Ingeyo ko? Obedo tic ingol me wacci ni loni cecek nongo kom okonye no goba. So ngat ni kob kope in ilok ki dano gine in ingeyo plan ni tye ni ngo in bikonyo jo bar mar ni ngo bikonyo jo wot ni ngo ikonyo jo agago ni ngo meno aye gin ma myero iti. Ngat a piyo dano, ngat a yero dano, ngat a poko dano myero okwer i lok, pien ka oketo koti amone, jo olungo waco ka pur gulwongo ni ngo? Olungo nying ka pur ni ngo? Ee, ngo omiyo idek amone olungo? Pien amone tuko jo, amone miyo jo dagge, jo lwenyo jo romo neke pingo? Pi amone. So ina wan obino ni wan myero obed amwol, myero wan olok kedwu wek kun oye, pien nino me ye in icito i becen yaka dong ngo? I boro. Kakare? Ee. Ento kadi bed meno, jo-ni an abedo ka tic kwedgi-ni mukelo cente ki Kampala i distrik. Yaka wan distrik wan aye wi tong wan opoko-ni. Jo-ni romo wan romo wekogi. Jo-ni Ricky ki gin Akori gin gikelo cente. Wan pe romo pwonogi. Ka wan opwoyogi, wan pe opwoyogi nono, wan opwoyogi Pien kulu ma a kumot cito i wi kulu we odoko kome, ka wan opwoyogi, wan opwoyogi kakare. Ee, ocoko aleyogi mupoko cente cara, oweko. Yo-ni ocakke kumot namba acel me pure ocako kumot me cito kulu kene pe gipwoyogi. Yo-ni pud nongo do. Ikare ko? Eh, cwan lok atye ki to. Gin ma to otiyo en owek in omok tammi. Ento i kare-ni me kwir-ri, kare me mito kwir-ri, kweyo nguna ducu weng ma dano peya onguno i wi lobo dong giwinyo. Co, in imok tammi pi gin ma in ingeyo. Pe imok tammi i wi ani. Pe imok tammi pi gin ma ngat obino kobo ni kono ee won kom me bar man kono obed i ngol. Pe. In imok tammi kit ma ingeyo kwo a won kom me bar man obedo kwede. Pe iwiny lok ingol ni a won kom me bar man kono obed i ngol. In ingeyo won kom me bar man-ni. Mok tammi pien in ingeyo pe ni ingol ikubi kit ma won kom me bar man ngo obedo kwede. Ka alwongo ni engol nongo alwongo ni nongo alwongo ni loca Kakare, ingol iniang maber ingol. Ento kwede. So an apenyo lok ka pol ca dong pe ber. Wan wabino neno ni Gudo-ni etiyo gudo maber ma naka ene Lubanga lwongo wane, nongo otino mudong kany etiyo kwede i yo maber, dongo lobo kobedda tye, can ma wan olimo pien gudo pe-ni, litinowa, likwayowa dong pe ngo? Pe gulim. Yaka piwa mit. Yaka jo ka kikwano history lok komwa kwano bene ngo? Mit. Gin ma wan omyero ni mere otim jami, wek jo mabeco pi lutino. Pien kadi imito bedo i wi lobo me ngo wang iwek lutino gin ma in itiyo kakare. An bene amito atiyo pi lutino, dok agulu bene angeyo ni atiyo pi ngo? Pi lutino. An ape ki lok mapol. Project komiti ma kibiyerogi obed macok ki jo ma puro gulu-ni, kibiwocciwu ripotwu weng bene wucoyo, wucito ka ma kicoyo iye, wek gulu-ni kiyub maber, wek koko mo dok obed pe ni gulu-ni kiyubo marac. An abibino i program-ma me tittiwu Ngo ma amito medde ki timone i yo mot kany, ki ngo ma atimo i yo mot kany? Ento moko tam dudong botwu. An aye pe amoko tam ki boti in imoko, an myero awecci ngo amito timo. Ka tam orwatte, imiya. Ka bene tim okwero, bene pe imiya. Gotte ngo? Kakare? Twero apwoyo matek. Man peya atyeko loke. An atye ki district councilor mukene ma en ticce.